Un, dos, tres, si! Candela, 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 mi ke candela. Candela, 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 na mi candela. Un, dos, tres, ta cushina, mama has Cuatro, cinco, seis, ta pone ambiente, mi tin Bombay. Un, dos, tres, ta cushina, mama has Cuatro, cinco, seis, ta pone ambiente, mi tin Bombay. Rubén Garcia. Ja, conocí in my very early years como Scorpio, for di aña 1970, 50 aña na radio, a bishita Voz Aruba, Canal 90, Magic. Contento y feliz di por haci radio, conjuntamente con e tur loke ta trata e mundo di farandula, television, radio, combina, promotor, di tur, inclui den un solo pakete cu e fascinante mundo aki di espectaculo ta brinda. Pasco, wow! Pasco ta un di my best seasons. Mi tabata programa semper my high season ta cuminsa na october. October pasobra mi ta cuminsa prepara pa e regalo cu tabata pasa na television. Pa diescinco aña mi a haci na ATV, pa dies aña mi a haci na Telearuba prome. Anto e tabata bai on, no? Bo ta cuminsa prepara con bo ta bai organise, kico bo ta bai haci, cua ta e bandanan. Mi ta corda Sherry, ami tabata busca cua ta e cas cu nos ta bishita pa nan prepare. Anto tur esey tabata tene bo man pa bo haya e conhunto, pa bo haya invitado, pa bo bla. E tabata echt trabou. October, november, december tabata Pasco, esey ta di high season. Anto e high season ta sigui ora januari, februari, even mart, ora ku ta karnaval. Despues di e temporada ta bin mas trankilidat, suave pa loke ta mi trabou. Pero Pasku ta un selebrashon masha úniko mes. E, e ta nifiká union, e ta nifiká kompartí ku bo sernan stimá, sa e berdadero meaning di loke ta Pasku. Cu ta nacimento di Niño Hesus. Anto, ya, e fiesta, e alegria cu bo tin cu otro, comparti regalonan cu otro, prepara bo cas, prepara bo mes pa bo celebra Pascu. Y acompaña naturalmente loke ta un di mi cosa cu mi ta gusta haci ta come e comida. Bo ta pensa ham, bo ta pensa yaca, bo ta pensa tur loke tin rond di dje pa haci. Pasku un berdadero selebrashon. Pasku ta wòrdu selebrá bon, bo sa. Nos selebr'é, nos ta selebr'é den famia all the way. No, nos ta shete, no? Mi por bisa ku nos ta shete. Ta mi kasá, Ana Teresa Perina, huntu ku mi dos yunan, Jelien ku Geneviève. Jelien a kasa ku Darcy. For di matrimonio aki a nase dos yu, ku ta Antron i Avery Baby. Anto esei ta e shetenan ku ta forma parti. Ho, nan ta biba den nan kas nèt patras di nos kas, anto nos ta den e kas dilanti. E Pasku mes ta nifiká ku nos ta bin huntu, nos ta warda Noche Buena dia binti kuater anochi. Dios ta bati i nos ta kompartí regalo, nos ta dal un drankje, nos ta kome algo, pasobra mañana mainta nos ta bai bishitá famia. Anto e ta un schedule ku nunka kambia, no? Ta sali djaki pa bishitá tanta Jenny, i despues diesdos ora i merdia ta bai na tanta Celia, i despues kuater ora di atardi ta bai seka tanta Belen, i despues ta pasa. Asina ta keda kore rond di e Pasku, di dos dia di Pasku. Kontentu, felis, nos ta selebr'é di un forma all the way Pasku di Nasementu. E ta e ta ègt un un fiesta familiar. Nos ta ègt selebr'é ku tur loke e por nifiká. Oh, bon. Osea, di ken bo ta e falta, no? E ta un pregunta hopi, hopi um, personal, pasobra ami, bon, Den den mi famia mi tata mi ta tin e tristesa di por a perde un ruman dos aña pasá, despues a perde un otro diesinco aña pasá, a perde mi mama ora ku mi tabata tin diestres pa dieskuatro aña, perde mi tata mi otro ruman binti aña pasá. Bo sa anto ora ku Pasku yega bo ta flashback bo ta kòrda riba nan. I bo ta resa pa nan i bo ta spera ku nan ta den un bon lugá, resando pa nos i kuidando pa nos. Pero ami, ami, mi sa, no? Mi sa loke mi ta bisa ta hopi personal. Ami ta kere ku, por ehèmpel, mi mama ta mas serka di mi kurason than whenever before. Mi ta kere miti bini mi corazon. E, e ta ku mi. Kada, kada stap ku mi dal, e ta bisa mi si, of e ta bisa mi no. Anto, unda mi ta, ta danki na mi mama. Um, a meneer tiene ta bisa, eh, ba perde bo mama. No, mi perde mi mama yo. Nan tur ta ahí. Ta wak mi ta wak nan, pero nan ta ahí. Everybody is there. Eh, a mi ta gusta ambiente, bo. Mi ta gusta alegria, bo sa kon? Anto, um, mi, mi ta lin pa, um, pa grupo di Betico. E grupo di Betico ta canta alegria, alegria. Oh, mi, mi ta, mi ta disfruta ora que banda ki ta toca. Mescos con tempo tabata um, paranda ta nos di muchanan Boekhout. Eh, nan tambe tabata tin ku um, uh, paranda ta nos gaita. Pues ai, e ritmo, a mi ta kere Pasco ta alegria. Pasco mester trece felicidad den bo corazon, den bo hogar, den bo famia. E, e, mi ta bolbe repeti loke mi a bisa rato pasai, e no mag di ta tristesa. Ba bo un ser kere di bo lo a fayece, pero keremi, keremi, e ta mas serka di bo kurason than ever before. Bo ta hib'é huntu ku bo, unda ku bo bai. Eh, bo sa mi nunka ta tin programa di Pasku na radio, no? Uh, semper mi programa di Pasku tabata na televishon. Um, ma, ma kuminsá na Telearuba. E promé programa di regalo tabata na Telearuba. Anto e idea tabata ta pasobra el a krese si Eirin, e broadcasting queen, Ta selebrá kuantu aña, bintisinku aña na ku e programa, òf mi sa kuantu, trinta aña. Ora ku el a kuminsá, a bisa, pero si loke Eirin ta hasiendo na radio, anto ami tambe por hasié na televishon. Anto esei tabata e turnover di drenta Telearuba, anto organisá e promé programa. Mi a invitá mi sponsornan pa sinta papia ku mi. Mi a invitá un par di kantantenan pa kanta i nos a produsí e promé regalo. Despues di dies aña, ATV a habri. Anto pa diesseis aña, si mi no ta ekiboká, m'a hasi konhuntamente ku henter e tim e regalo. Mi partner di pantaya tabata Sherry, Sherry Therese. Emily i Carlos tabata den parti benta, tabata tin un variashon di kamarografonan ku a traha huntu ku nos i mi ta kòrda ku nos tabata sinta ya for di sèptèmber, òktober prepará ta kon e ta bai ta, pasobra e nòmber regalo mester a identifiká hogar, famia. Anto e promé programa ku tabata kai ariba e promé djaluna di novèmber, Mester tabata un kas. Anto e kas ei a varia. Nos no, pa menshoná un par ku mi ta kòrda, nos a bishitá kas di famia Cruz, dus Hildward na aki en felis memoria. Nos a bishitá kas di Mama Rosa. Ey, bo por konta variashon di kas di Atan Lee, nos tabata einan presente. Anto el a bira interesante ku tur aña bo ta kis un kas, nan ta prepar'é i e ta e ta Pasku. Pa mi e momento mas memorabel den e selebrashon di Pasku na televishon tabata e aña, mi tin ku kis entre dos. Tabata e aña di un bus ku nos a kore rònt, Sherry i ami, na diferente kaminda ku tabata nos intro, pero esun ku a kibra rèkòrt tabata ku nos a organisá durante un wikènt e regalo ABC. Nos a sali djabièrna pa Kòrsou, nos a selebrá e Kòrsou e momento ei, nos a grab'é ora ku djasabra mainta a habri, nos a bai Boneiru, nos a filma Boneiru, kaba ku Boneiru, djadumingu mainta sali pa Aruba, anto pasa e programa live na Aruba, ku por sierto tabata na kas di meneer Tromp di Colegio San Jose. Eiden nos ta organisa. Dus e weekend ei ABC. Aruba, Boneiru, Kòrsou. Òf e tabata Kòrsou, Boneiru, Aruba. E regalo bishita. Rèkòrt, ruman. Rèkòrt. Tres anochi di regalo inolvidable. Ami no sa dikon tin hopi hende ta keha. Mi ta kere ku mi sa e respuesta. Covid ta dal nos di sorpresa. Pero ora e keda yega, nos tur a pensa, What now? Tin ku a kore bai skonde pasobra nan nan ta bai muri òf kos lo bai malu. Diferente motibonan negatif. Pero na mes momento Covid a trese inovashon. El a el a siña nos ta mas huntu. Bo a keda mas bo kas. Bo a konosé bo kasá, bo a konosé bo yunan. Nan tabata kaba di traha òf no traha, anto nan tabata keda kas. Bo tabata kompartí ratonan kontentu ku otro den loke ta trata bo trabou. Mira mi aki. Ami nunca ma just imagine cu lo mi por haci radio for di mi cas. Mi ta na PHS, m'a yam'é un nomber, Palmita Heights Studios. Pasobra aki nan mi ta haci mi programa, mi ta graba mi propaganda, mi no ta bay edificio di Power na pariba, na Piedra Plat. Danki na Covid. Pasobra e bisa bo pakico bo tin cu bay te pariba por haci kinan. Y mescos tambe studio. Skolnan a bai un tiki mas digital, nan ta wak riba pantaya, nan ta siña for di loke nan ta bai ariba internet. Covid loke a trese kuné binti binti, loke el a trese kuné ta e virus corona. Lamentablemente nos a pèrdè un par di hende ku a fayesé, mundu a wòrdu geshòk, ekonomia a tranká, tur e partinan negativo. Pero tur hende tin ku kere si i believe ku loke el a trese, el a trese un par di kos tan bon. El a hasi nos kreativo, el a hasi nos inventivo, el a hasi nos mira ku tòg si por. Por! Ke? Why not? E por tuma lugá. Nos ta hasié. Bueno, mi tin un mensahe special pa cada un di bo televidentenan. Por en otro cos, Layo, danki pa e oportunidad di ta den bo show. Mi ta contento cu bosnan ta sigui cu e batuta pa sigui presenta shownan, pasobra bosnan ta esunnan cu ta trece alegria den e hogarnan. Bunita nomber di programa, Pascu na Cas, cu ta trece e, ya, e armonia cu Eigenlijk e e e pa e fiesta aki ta nifica. Mi mensahe pa e comunidad di Aruba ta pa celebra Pascu. Celebr'e den tur forma posibel, den e forma mas uní ku por. Rumannan ku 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 tata, ku bisiña, laga e kustumber ei krese i sigui ta huntu. Sinta ku otro Noche Buena òf dia di Pasku, kompartí un sikiera un sena. Bai bo misa, gradisí Dios di bo por ta ei pa selebrá un otro fiesta. I e regalo ta bin despues, e kèrsboom ta bin despues. E ayaca ta bin despues. Tur e detayenan ta material. E loke bo ta sinti den bo kurason pa bo selebrá Pasko, hasié. Selebr'é ku hopi alegria. Bail'é, manera ku grupo di Betico ta bisa, Alegria, alegria, alegria. Alegria pa tur hende.